Коля. Мӗн тесе ҫырнӑ? Маттурсем. Уйӑх ҫути ҫута-ҫутатать иккен. Ун ҫутипе ҫӳреме пулать иккен. Манӑн чуна савни ҫунтарать иккен, тӑшманран та вӑйлӑрах иккен. Манӑн чуна савни ҫунтарать иккен, тӑшманран та вӑйлӑрах иккен. Манӑн чуна савни ҫунтарать иккен, тӑшманран та вӑйлӑрах иккен. Манӑн чуна савни ҫунтарать иккен, тӑшманран та вӑйлӑрах иккен. Эпир сирӗнпе паян Чӑваш ачи чӑвашах республика шайӗнчи саккӑрмӗш фестивале ирттерме пухӑнтӑмӑр. Чи малтанах Калакасси шкул директорне Ершова Татьяна Аркадьевна сӑмах паратпӑр. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ вӗрентекенсемпе вӗренекенсем, хаклӑ хӑнасем, курма килнисем. Паянхи уяв чӑваш ачи чӑвашах республика шайӗнче иртекен саккӑрмӗш фестиваль, Ҫемье ҫулталӑкне тата Чӑваш Республикинчи экологи культурипе ҫут ҫанталӑка перекетлес ҫулталӑкне халалласа иртӗ. Икӗ ӑрури ҫынсем пӗрле пулса ҫакӑн евӗрлӗ чӑваш уявӗсене хутшӑнни паянхи кун пирӗн халӑхшӑн ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен ӳссе пыракан ӑру тӑван халӑхӑмӑрӑн ырӑ йӑли-йӗркипе, вӑййисен асамлӑхӗпе, юрри-ташшин илемӗпе, чӗлхин ҫепӗҫлӗхӗпе хальхи вӑхӑтра ҫапла майпа кӑна паллашма пулать. Ҫавӑнпа та мӑн асаттесемпе мӑн асаннесенчен юлнӑ пуянлӑха ачасене ӑсне хывса упраса хӑварасси, ларман лама куҫарса пырасси пирӗн тивӗҫ пулса тӑрать. Пурне те уяв ячӗпе ӑшшӑн саламлатӑп, ӑмӑртусенче хутшӑнакансене ӑнӑҫусем сунатӑп. Чӑвашлӑх туйӑмӗ пирӗнте кашнинче ҫӑл куҫ пек тапса тӑтӑр. Сейчас хочется добавить пару слов о чем? Вот этот фестиваль, он у нас уже, как было сказано, восьмой раз проводит. Очень многие нас поддерживают. Нам это очень приятно, потому что, ну, праздник очень большой, мы все с вами такие красивые, такие прекрасные, уникальные. Оказывается, чувашский костюм, он очень-очень нам идет, что очень удивительно. Но мне хочется выразить особую благодарность отделу образования, молодежной политики, физической культуры и спорта Моргаушского муниципального округа, потому что он нас очень-очень сильно поддерживает. А особую благодарность хочется выразить начальнику Зое Юрьевне Дипломатовой. У нас в школе есть положение о почетном гражданине Калайкасинской школе. И Зоя Юрьевна, разрешите вручить вам вот такую отличительную, как сказать, как называется? Знак. Знак, отличительный знак, почетный гражданин Калайкасинской школы. И еще пару слов хочется сказать о том, что в нашей школе с 1 сентября запущен еще один проект, он называется «Эбир», под девизом «Эбир пулнӑ пур пулатпӑр». Большой помощник в этом проекте это у нас забыла, извините, Чугаров Виктор Александрович. Тав. Ирӗк парсамӑр, Муркаш муниципалитет округӗн вӗрентӳ, ҫамрӑксен политики, физкультурӑпа пай, спорт пайӗн пуҫлӑхне Зоя Юрьевна Дипломатовӑна сӑмах памашкӑн. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ хӑнасем, хаклӑ ачасем, хаклӑ вӗрентекенсем. Сире пурне те паянхи чӑваш уявӗпе, чӑваш конкурсӗпе пирӗн пуҫлӑхран Алексей Николаевич Матросовран, Муркаш муниципаллӑ округ пуҫлӑхӗнчен чун-чӗререн сире салам. Татьяна Аркадьевна палӑртрӗ ӗнтӗ, ҫак конкурс пирӗн саккӑрмӗш хут иртсе пырать. Паллах, пуҫласа яма пулать уна, а тытса тӑмашкӑн вӑй-хал кирлӗ. Ҫавӑнпа та ҫак конкурса тытса пыракансене, Татьяна Аркадьевна сире, сирӗн ушкӑна, сирӗн шкул коллективне малалла та ӑнӑҫу сунатӑп, вӑй-хӑват сунатӑп, малалла та ҫак ирттерсе пымашкӑн. Хам енчен мӗн калас килет? Татьяна Аркадьевна каларӗ-ха ӗнтӗ, хам та тепӗр калас. Хӑй Татьяна Аркадьевна вырӑс пулсан та, паян вӑл сире чӑвашла саламларӗ. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр чӑвашсем пирӗн чӑваша, чӑваш чӗлхине, чӑваш йӑлине, чӑваш тӗррине, чӑваш ташшине, паллӑ чӑваш ҫынсене пурне те пирӗнсене асра тытмалла. Малалла ӑруран ӑрӑва, ӑрӑва вӗсем ҫине каласа памалла. Манса каймалла мар, тесе каласшӑн. Юлашки ҫулсенче ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республика шайӗнче питӗ тӗрлӗ тӗслӗ мероприятисем ирттереҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине упраса хӑварас енӗпе питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе малалла та аталантарса пырас. Сире паян пурне те лайӑх кӑмӑлпа киле каймалла пултӑр. Тепӗр чухне тата ҫакӑнта килсе хӑвӑрӑн пултарулӑха тепӗр хут палӑртса хӑвармалла пултӑр. Пурне те уяв ячӗпе. Ҫапла пултӑр. Ку уяв Чӑваш Республикин вӗрентӳ институчӗсен институчӗсӗр, паллах, иртме пултараймасть. Вӗсем пулӑшса пынипе, вӗсем ҫул кӑтартса пынипе, вӗсем пире пуҫтарнипе кӑна эпир Чӑваш ачи чӑваша фестивале ирттеретпӗр. Халӗ вара Чӑваш Республикин вӗрентӳ институчӗн чӑваш чӗлхипе литература кафедрин ертӳҫин ӗҫӗсене тӑваканне Егорова Анна Семеновна сӑмах паратпӑр. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ ачасем, хисеплӗ вӗрентекенсем, хӑнасем. Кашни ҫуркунне ҫут тӗнче хӗл ыйхинчен вӑраннӑ вӑхӑтра пире Калайкасси шкулӗ ӑшшӑн кӗтсе илет. Чӑваш Республикин Вӗренӳ министерстви ячӗпе Вӗренӳ институчӗн ректорӗ Юрий Николаевич Исаев ячӗпе эпир сире уяв ячӗпе саламлатпӑр. Паян пирӗн ӑмӑрту та терӗмӗр, паян пирӗн уяв та. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн халӑхӑн капӑр та илемлӗ тумне, чӗвӗл-чӗвӗл сӑмахне, шӑнкӑр-шӑнкӑр юррине, тӑпӑр-тӑпӑр ташшине пӑхса савӑнмалли кун. Чӑнах та эпир хамӑр чӑваш пулнишӗн мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Ҫакӑ вӑл уявран уява кӑна ан пултӑр, чӑваш юрри, чӑваш сӑвви кашни кун янратӑр, чӑваш ачи чӑвашах юлтӑр. Тытса пыма пулӑшаканӗ Чӑваш наци ӑслӑхпа ӳнер академийӗ те. Халӗ вара сӑмах паратпӑр Чӑваш халӑх ӑслӑхпа ӳнер академийӗн пайташне Долгова Елизавета Никандровна. Хаклӑ чӑваш. Чӑвашсем, паянхи уявра савӑнса килтӗм. Ӗнер Евгений Евстафьевичпа калаҫрӑм. Чӑваш наци ӑслӑлӑхпа ӳнер академи президенчӗ Евгений Евстафьевич Ерагин паянхи уява уяв пайташӗсене, вӗренекенсене, вӗрентекенсене, хӑнасене, экспертсене, ашшӗ-амӑшне пурне те пӗтӗм чӑваша хӗрӳллӗ салам ячӗ. Чӑваш сӑмахӗ янратӑр паян, чӑвашла калаҫар паян, чӑвашла юрлар паян, чӑвашла ташлар паян. Эпир, чӑвашсем, чӑвашлӑхпа мухтанар. Фестиваль ӑмӑртӑвӗсем. Вӗрентетпӗр чӑвашла. Кунта чӑваш чӗлхи предметне вӗрентмен учительсем чӑвашла уроксем парассипе ӑмӑртаҫҫӗ. Ӑмӑрту пирӗн кунта пӗрремӗш хутра пулса иртет, улттӑмӗш тата ҫиччӗмӗш кабинетсенче. Унсӑр пуҫне иккӗмӗш хутра 24-мӗш кабинетра, виҫҫӗмӗш хутра 43-мӗш кабинетра. Савӑнатӑп эп чӑваш пулнишӗн. Кӗҫӗн классенче вӗренекен ачасем чӑваш халӑх йӑли-йӗркине сцена ҫинче кӑтартса параҫҫӗ. Вӑл пирӗн иккӗмӗш хутра акт залӗнче пулса иртӗ. Сар каччӑпа сарӑ хӗр. Ҫиччӗмӗш-саккӑрмӗш классенче вӗренекен ачасем чӑваш халӑх историпе культурине, юрри-ташшине, йӑли-йӗркине пӗлнине ӑс-тӑн вӑййинче кӑтартса парӗҫ. Вӑл пирӗн 28-мӗш кабинетра иккӗмӗш хутра пулса иртӗ. Тӑвалла пулсан та малалла, малалла ӑмӑрту. Шкулта чӑвашлӑх туйӑмне аталантаракан шкулти чи ӑнӑҫлӑ проектсене директор е директор ҫумӗ ӗнтӗ хӳтӗлӗ. Ку вӑл пирӗн 18-мӗш пӳлӗмре пӗрремӗш хутра пулса иртӗ. Пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр. Вӑхӑта сая ярар мар, уява пуҫлар.